uru n'urushengero rugira gatandatu amaze kugura amashengero atandatu hamwe n'imizigiti 8 n'ububare bune marizo reka kurogota ku mana ububona iki kibazo cy'umuntu cyo gusubirako aho ngatububare ninuze n'ibyumba by'amasengesho 4 reka tugende ku ngingo wewe ukeneye mariage cyane gose nkeneye mariage nkeneye guheza ubugeni bwanje umukobwa uzoshingiranwa nawe uramufise ari pre ari tayari mukozi w'Imana jewe hamwe n'uwo tuzokubaka turakijijwe uko yavyumva twe turi ready nako gaciyemwo konyene hano ubugeni bwacu ikibazo bwa office okay ikintu iki hari ngaha twebwe nta mananiza tugusaba urabona tuguma mu nyubako z'amashengero kugira ngo abantu bagume bakira imitima kubera ubu abantu bose baradundushiwe n'ivyaha rero wewe ico tugusaba tuguha fagitire gatoyo uriha kugira ngo uterere mu bikorwa by'ishengero urabona tuguma twubaka nko kugura amabati izi nzugi kugira abasuma ntibaje kubi bitambara hari gihe duhora usanga bivye bitambara bakijana ko bimanika mu kabare kugura intebe nyene utunuhe nutwo nitwo ushobora guterera kugira ngo nawe ugire icyo uterereye ishengero ereka naraguciriye mu ijambo mukozi w'Imana ijambo ry'Imana rivuga riti tanga uko nawe uzohabwa unezerewe kandi ku Mana ntushobora gutanga ibintu bitoya biciriritse ushobora gutanga guhera ku miliyoni kuduga mareze ivyerekana navyo hama wewe nshanda guha fagitire kuri ivyo ndakubwiye hari ingorane biguteye mukozi w'Imana ikibazo mfise nuko noheza ubugeni bwanje wewe wanashima ni wabona navyo gushikanira Imana utanga icicumi n'ubundi naho ndagitanga ico ntakibazo we ni washaka kubugeni bw'iwawe turashobora no gutumira abamarayika uyunye kubera bavugana nabo benshi urashaka kumwandikira kuri WhatsApp Gabriel akaza akifatanya nawe kubugeni bwawe akashugurika ugera kunda kwitabira imanza bo rero ngomba ndaguha fagitire ariko inimero za limikashi uzusha tuvugana ukuntu uturungika kuri limikashi ako gatererana hama ikindi naco ubukwe bwegereje uzoce uzana umugeni wawe kugira mbaze ndabarabe ndabaha inyigisho ndabaha n'imaniro hama ugendure mu mutima nta kibazo iyi nimero ziriho mukozi w'Imana kumpaye nimero na limikashi ivyiza nanje ngiye kuraba ikintu shikanira Imana hama ukuri numva nezerewe cyane ko ndose umuntu azompezagira ubugeni kubera jewe ndakijijwe sindi muri babandi bavuga bati ko vyasirika mbwege je nkeneye gutwara umuntu je nkeneye kugira ubukwe muri mw'Imana ko naje no mwana w'Imana yego nta kibazo reka ndabona abakozi bagomba baze gukora mareze kadushe tugenda kuko amasaha yo gukora arageze mutama we ntangorane uzashituronde kaje mbandanye naringiye hama ndakuraba we turasubira ndakuraba kabisa ariko ntuze ibijya bintu byo kunywa inzoga oya ndakuza wanyu inzoga yazo kudahuza ndakuza nkomeye ndagijoje kugira ntizi kumoteka umviriza uza gute utafise bibiliya nk'umuntu ubona ko wari umara amazi katse bebe n'urushengero rw'abajya barahaje Hospitali Polyclinique Terezia waje hageze niki kico tumuhahurumbira turafise ivyuma bigezweho nka bimwe mwahora muja guhurumbira mu makungu turirata scanner igezweho CMS Power Transdebale Radiography numérique ECG na laboratoire igezweho ivyiza vya ntawo bidondagura ngo abirangize kaze muri Polyclinique Terezia tuzokwakirana ugweze ushobora kwibaza ngo Polyclinique Terezia iherereye hehe iherereye mu gihosha gikungurira haruguru ya zone gihosha aho benshi bakunda kwita kwa Tabu Abudara canke ubizi cubaza telefona kuri 76
62 ubusa 41 ubusa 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 canke 71 amajana 915 amajana 632 kaze muri Proclinique Terezia turakwakirana ugweze. Ntakintu ushaka kumva waranyigumiye ko waranyigumiye. Oya nyumviriza ndakubwire marizo makanya gatoya basi makanya gato umva tuvugane ndagusabye kandi unyumvire je unyumvire shaka nubwo yewe n'iminota umwe ubwo unyumva Sawa vuga rero je nigiye. Je nashaka ufashe ikintu kimwe urabona wa mugore wanje mukuru mwirukanye hamwe yahora Nene twakoze ibyo washaka. nabishaka gute yaraje aza ntumuhira amaze kuza naho urazi uko mwe mwampaye undi mugore arazi ko mwe mwamundangiye rero bari kumwe baba mu nzu ari bose ni ikintu kitoroshe kandi urazi ko bazi ibiri dasangira igico je ndiko ndabona bishobora kuzana induru bishobora kunkwegera rero naramwigenda ndamubwira ati we rero ndagusavye wemere ugende ndagupangira inzu ndagoye buri kintu cyose umugore yambwira ati nije mugore mukuru sinshobora kuva ngaha ti kandi mfise ndayi wawe ati bunaraje nkeneye kubaka no gusubira sindosubira inyuma ndinginga yarandahiye rero nshaka kumfasha idiri muranyire mu mwigira mu muganirize mu mutware musubize hamwe yahora bakawa muhungu ico muzonsaba cyo sinzogikora nimba ari amahera yo gufungura nimba ari umukozi nimba ari inzoga munwa n'ibikiri byose nzobikora ariko mu nkizi ikintu Mbese ndakubwira ikintu kimwe. We nasanze twitiranye. Uratwitiranye kandi cyane. Waravuze yuko ugiye kubyifasha ndakuzanira ingorane reka rero uboneka ingorane atari jiwanje ari jiwawe. Ibyo byimana. Umva Nibiki? Umva kege nabivuze kujya mugo ndabona yuko nananiwe. Wabonye ko dukenewe. Niwe wumfasha umbwira igisabwa cyose mugujya mugore ndabiko yuvajya mu. Mbere ndakubwira ikintu kimwe ya mbere. Nuko utaratahura ko twebwe mu buzima bwawe ari twe tubufise uko. Nitwe tubufise aho. Iyo umenya yuko aho mahera wamushira imbere atari yakenewe hakeneye ubuntu buri mu bantu ntibari kubutwiteje uko nyene ibintu byose wewe ubakiye ko nitwe twabishizeho urutare rwose rugufasha inkingi zikomeye ni twebwe ariko ukacishaka kudusuzugura iyo wabonye umurengwe wakubanye mwinshi ntacyo ubu rero tugiye guhindura system ubu tuzokora mpanguhe shiraho nta kibazo cy'amahera gihari je nzogwa amahera kandi nica zojya cyose kizovi wanje nyumviriza ibyo azogira ibyo muzokwivugana n'ujya mugabo genda maze kumukuri wawe muzokumvikana n'ujya mugabo ariko jewe nanje nkorera yiwanje ubu nimpanguhe shira mbo reka menda guha makana yari mfise ntangure kopera reka menda guha makana yari mfise baje ucimu mukabare undi wagasuzuguro kwiduza kugira iki rega mu mutwe si munda mu mutwe si munda saha mu mutwe naha ni wakora ubwenge asira bugende ucaha oya ngira ko bitana yasina murare basi nta kibazo ugena murare nyine ubone ingene uvyopera neza yo muhungu mwigishe kabisa umwigishe abitahure umwereke yuko je atakina zomburana unamubwire ko ndi umubosi mu karere je nta kintu yomburana ujya mugore wiwawe kumukura haji wawe n'ibintu bito byoroshye cyane kubera ujya nta n'ubwenge agira umenga kantu Imana ishira mu ubwenge mu mutwe menga we ntako bashizemo sasa reka genda mugufasha ndamugukurireho ariko utazohemuka ibyo wemeye oya Igiti sindi muhemu we nkorera ico kintu unkora ico kintu siro kuboka ngo mpimuke sawa ibana urakoze kivyo ndabigoperera kandi vuba cyane nibirengejo ariko rero tutaragera ku Yora ntumubwire kuko Yora akabimenya ko ndiko ndopera idiri jenyene acaze guca babara kuko amenyere ko twoperana kubera ubu hari idiri dusangiye tuko turakorana urumva rero nta mushize muri iyi acabona ko ndi njyaja rero kugira simbi njyanja mu mwizigirwa Yora ntumubwire nakimwe narakime ndamubwira wico nkeneye gusana uko idiri koreka c'est bon sawa aho ni sawa aya Yala. Maniga we byanse kabisa. Ariko jiki nico cyo nakubwira. Namaze kuronka umuti w'ibi bibazo byose. Jama we yamboreje.
narushe nahwereye umviriza tekana aya mabuye utegetse kuyasombuye amare rero ibyo kumbwira yuko ingufu zaguheranye ntubimbwire je ndi umutekinisiye urabizi ndi umushakashatsi original je ikintu cyose kikubayeko manza nkacihweza kikanyihweza hama nkiyumvira ubugenda gihendo hajya gusa ukimbwira ati numva atanga ubu mfise nahise niruka kuri farumasi ndamubwira muganga ndabira umuti wo kongereza ingufu umuntu wanje amerewe nabi muganga nankoreye ibinini muri make we mu mahera baza guhemba urakuramwe ayibinini byanje naguze hama ugira iki uyansubize umviriza none urayaterura gute kuri ya nyinshi sawa reka ndakureke ndabikuyakuramo ngaho uri kuranka ku kintu akira shayora akira shisukayo sukayo ingufu zishaziza yora yora nkakinwa ndayiterurira nkakinwa ndayiterurira cindabiyuja kurafina tanamahera akira shisukayo duwabikayo saa sita kumugoroba nubunyene n'ingufu ushaka gukoresha ubunyene mu guterura aya mabuye we duwabikayo inwa yora nyarutse kugira ukwakwanya none nariye mabuye yose buze kukironka ingufu zo kuyasomba umva gute zanda kubi manura kubera tamazi mano ano umva gute ahone sawa yashite mun dumwi ya achenema des idées ya achenema des idées sport makasi ouais achenema des idées achenema des idées somba nuni wabare yora terura yeyo ngaha terura yeyo ngaha haya terura yeyo ngaha ayo sawa terura ibyo nyene era kuri ibyo nyene kugira ugire arero turu retushe nibiki we yora terura nibiki habaye yo anakonda ari mu mubiri wawe nibiki kuri yegenye yora terura cyarekana ni yo kakamye ya yora nibiki yo twumve ibyo bintu inge numve yo anakonda rindira numve none ibyo bintu kuravuga mana wakabaye ufise iyo ntuze mu muzinga wose are twikwege bampaye kinini kitari cyo rero je bintu maye wewe riga muganga niwe yumvise nabi namubwiye ami kinini cyo kongereza ingufu zo ngaha rero we yakumi ingufu zo ngaha yamaye ingufu ziyo mana yisi n'ibyo are kugira ndaguhoze no kukuronderera amazi akanya manguka mana we anakonda singa umuntu rero uza gufata nicyo kibazo urazi ikintu gihari rero reka ndagutahane muhira ama ndakuronderera umuti wo gusubiza ubushuhe uburakari bwo mu mubiri hasi kubera je nta kintu kinanira nikibaho ntunyize banyita Dr Marizo nta kintu kinanira ndakonekta yo anakonda Imana yaguhaye umuremyi kwe tugende hindukira engenga buke aho utaburi pantaro engenga tugende kuko none icyo Imana kikuremanye ko nyene ayo n'amaguru atatu
Namahoro. Imuga. Namahoro. Emwijewe ndabona ntibyoroshe. Aya masaha muri hano. Nari ndindira amasagire nje ku kazi. Ariko nyine navyutse kare kubera ibibazo mbona ingora muri inozo. Ibibazo. Umva rero wa mukobwa. Bazi nyine twahuye nyine mu buryo nawe uzi utayobewe. Ariko birasaba yuko ibintu urabona muri inozo. Zura binuma bikaba ibyo ngaha nyene dukeneye kuzokumva utumara amazi ahantu hose duciye bavuga twebwe. Misanzwe jewe ujya mugore wanje yarahindutse cyane kuva uje ngaha sinzi kibazo afise. Ubu ho hageze igihe aguma tumagura amatabi anywa amatabi ku buryo najyamye biranka ko nihanganira ayo matabi. Yavyutse saa 10 anywa amatabi ndihangana biranka ku buryo saa 10 nacinza nicara ngaha ndabe ko no bihunga. Rero nagerageje ko bimubuza yararahiye. Sinzi iciko kirabimutera. Ariko rero bisaba uratubikira ibanga abantu bo hanze ntibazumve yuko tuba dufise ikibazo hano muri ino nzu. Sibyo? Ego. Jewe ndumva ntivyoroshe. Gusa rero ico no gusaba nuza gukemera amafaranga yo gukora yo guteka nibiki. Uze kugenda umusange mu cumba ko je nabonye ntazi ivyarimo ntashaka no kuvayo. Uze kugenda umusange mu cumba umwaka amafaranga ukeneye hanyuma utunganye ibyo muza gufungura. Ego. Nuko nyatari gusa ndabona amasaha asa n'ayageze reka jenje ku kazi. Gorufuye. Arakana kajoshe. Kararikika. Arakana kajoshe. Kararikika. Arakana kajoshe. Arakana kajoshe. Kararikika. Arakana kajoshe. Kararikika. Arakana kajoshe. Kararikika. Uraguye cyangwa urigwishije? Ahubwo Imana ishimwe we nta hantu ndakuzi. We hari ahantu nakuzi. Ube ubwo ntashagoshi wowe warigeze gutakaza wewe. Kashaki kuba wasanga. Turondera ibyo tujya turari muri ijambo buho baradukerera. Ahubwo bacaje mbona ivyo byose mu vyihoza tukarondera aho turara. Tugume ngaha nabige ibintu tubonye. Mbe yavuze o itaye. Yo naitaye. Yesu we egusha wayibonye. Yo mani wakoze. Impuzu zanje bwira ahantu wewe nyenda kwingize tugwende je nifana ndayikugurira ndavyemeye. Ifana? Ego. Iyo shakoshi rero nayo ahantu mu gihuru. Rero irimwe impuzu je ndakuravye gusa cyemura ati izi mpuzu nizujya mukobwa muremure. Izo nizi wanje ahubwo tugende ndanayitore batarana nitwara abandi. No mu maso yawe hasa n'ivarizi yawe neza na neza wahangayitse nkayo. Naje nacenda yibona tugende ndasanze tukuyo. Ingene tuze. Rega wewe nuko ndiko ndagiyongiye wewe gusa nimba ushaka. Oya ngutumane dushike ni kure. Oya si kure. Ni he? Naho kukatiramwe ndani. Tugende rero hamwitura usubira inyuma. So nta kibazo twakwanye. Hama mukobwa ntitayeho kumenya icuri ntitayeho kumenya ngo urigiki hano ibyo ntabwo bindeba mfise icyo nkeneye kumenya ndashaka kukubaza umugore yitwa ko ari hano yasubiriye ko iminsi maze ngaha ntarigira ndamukubita ijisho ko ntamubona asohoka hanze afise ikibazo nyabaki aragwaye ni kimuga niki habaye
Nyihama abantu basirimba buranga inji bitore ngaho. Inji bitora aho. Ah. Tora. Oh, mawe. Imirime shirima. Oh, mawe. Imirime shirima. Oh, mawe. Eko. Shingi kutsinga ho nyene. Situra. Safi sana. Safi. Emuka. Sengaha muri runo rugo. Nanje ubwanje nta nivyo ntahura. Gute? Ujya mugore n'umuntu yamari ngaho yamari mu cyumba niyo nkeneye kumubwira ikintu. Burya niyo jewe ndamusanga. Nanje nta bintu byo ngaha byinshi nzi. Hari ikivyo nzi. Nuko nyene abameze nk'umuntu ari ngaho. Nta byinshi nta birebire. Okay, uri kuraraba. Afise amakuru n'amaboko akwiye. Yego. Ntabwo ari kimuga. Yego me n'umuntu akomeye n'umuntu ameze neza. Sawa. Yoba afise inda ku buryo adakenera umuntu n'umwe amubona. Eka. Ariko rero naho biruko. N'umuntu nyene umwanya wose n'umuntu aguma afise utuntu tw'udutabi atumagura ibintu vy'imyotsi asa sinokubarira nawe nyene ahari ndibaza nta mahoro asha nta mahoro. Okay, shobora kuba afise ikibazo cyo mu mutwe canke gusanga yarahuye n'ibindi bintu bigatuma ubwenge bwiwe butabasawa. Sha cyo kintu uvuze coshoboka ariko nanje ntavyo nzi ivyo nivyo nibaza. Reka tubirindire ndi ngaha kuko naraje nje sinzosohoka. None ushaka gusengeza abo bashinga nawe uza kutujyana ko nitwebwe nyine kuri no mutumba nitwe turongoye mutumba. Sasa urubanza ndaruciye nk'umushinga nawe ku rutumba hitamwo kuguma ngaha ariko byiza tubona kuguma ngaha kuko uri umukobwa mwiza tukaza turaguha kiya nk'izi nyene waragahura n'umuntu akuriza nk'uko mugabo urari kubera yorora kandi murugora ntanigera nanjye simba tukajaye. Ushaka turire turejeje kuri mirimeshi ariko we nawe iyo ntabire siyo yora wakoze nk'umuntu w'umugabo. Ije dawa niyo none inaba tugusaba ikintu kimwe mawe hitamo kuguma ngaha sibyo. Hitamo kuguma ngaha kandi hitamo kuguma ngaha ingo mutakubwira ingo wahitamo kuguma ngaha erega byo gufasha. Na kare umugabo arashaka kugira abagore babiri ubu rero kubera amajyambere ariko araza yiyongera n'umugore arashobora kugira abagabo babiri kandi akabagira mu nzima abagabo babiri. Kiraciyemo inzira rero. Yora subira indani marire maki. Oh, ni mawe. Ni mawe. Subikira indani tuzavuga. Subikira indani.